Alam ko Devour kami. Yari. Puro diamond. Seryoso. Grabe, ayoko na. D5 si Rhea. D3 ako tol, D3 ako. D3 dati. D3 dati. Ibang Mga ganyan. Well, ewan ko nga eh. May 5 piso ba dyan? dagdag stats ko yan pag ganyan. Trip lang. Excited. Kalma lang tayo. Diamond sila, matakot tayo. Takot tayo pa rin. Matakot tayo sa mga yan. Aray, masakit. Joke lang. Kunyari masakit. Hindi naman. So, kalma. One shot. Taboy. What? Sali mo? Log. Nice! Love you, bitch. Love you. Love you so much. Tingin mo naman ang puta. Wow, wow. Wow. Okay, then. Tanggalin ko muna yung ano. Dito na naman yung ano. Sabi ko na nga ako. Okay lang. Patay ka rin. What? Sama ka. Okay then. Yan, okay na. 75 MR niya kaagad. Malupit. Palago. Tama na yan. Wait na, wait na. Bigyan mo na kayo. Hey, yan. Kaya na yan. You don't have to tell me twice. Who you calling little? Got the Oh, fuck, good break. Oh. Back. Ang
Skipping reg. Nice. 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 At 3 assists. Nanalo dyan naman. Round two. Palit ng rule. Wala pa ako isa. Dahil may gets. Ito nag-cleanse siya. Kanina nag-cleanse. Ay, may S yung ano. Shen. Kapashed. Ano boy, tara. Palag-palag tayo. Echo. TP 2 minutes. 1 minute. TP 1 minute. Okay. Right. Okay. Time for a Vandal City beatdown. Tapa akong damage. Echo. Kasha. Okay. The fuck? Fuck are you, bro? Shut up, bitch. Echo Lord. That Echo Lord. Ever look up to a yordle? Salamat niya, Shen. Katigatan lang siya. Ingat ulit. Echo ah. You don't have to tell me twice. Pabin na eh. That Echo, man. Can't even Echo. Yan, tara. Tara yan. Oh, boy. Tara. Supak. Durong. Oh, okay then. Sakit. Ingat na. Pero nito, okay.
Ay, 350. Sonya muna. Basta Sonya. Sonya puto. Tapos ano, bili ka ng pang Lion Drake. Sama mo ako sa Lion Drake. Ano yun eh? YouTube na lang sila doon. Dito ako makakatun. Agad na dito. Kaya ako yung makapatay. Bili ka rin Morelo. Gusto Morelo ka muna. May Lion Drake naman ako eh. Mamaya ka na lang ng Lion Drake. Wala pa SS. Sinip nga pala to, no? Bad. Boom. May TP ako, wala ko SS. Laki ng buhay niya, kuya. Ano na online? Bakit sa Charles, pa-shield ako ah. Tara boy. Ward! Someone, ward! Wala kang Oh, ward. wala akong SS. Tunog! Meron na. Wala akong SS. Tunog! Isa pa! Sunog! Ha? Kupal eh. Push nyo yun, SDR tayo. Kaya mo! Challenger yung syempre. Matakot ka dun, challenger yun. Wait! Challenger 2KLC. Uy, gago sakit. Uy! Uy, aba. Uy! Ay, SS! Aray! Eka Lord. Aray! Si Eka Lord. May masakit! Eka Lord. Uy. Shield! Yan! Wala. Challenger talaga yun. Ay, gago. Nakal ko. Challenger. Ay, buhay. Dead. Uy! Shit. Patay. Dead. Mukhang nabiyan agad ah. Napahuri. Diamond yan kasi malalakas bumawi yung mga yan. Napagpag. Tawag siya. Bad idea. Paglaruan natin. Shadowbug ay. Hindi, ganyan talaga pag diamond, malalakas bumawi. Kaya... Marunong bumawi. Ay, ang intro boys na pala yung mga plans na nun. Oo, intro boys lang yan. Sad life. Hindi ako mapayag. Ganda na natin to. Salalay dito yung pagiging midlaner ko. Manood ka na lang ng anime. Bye. Kamusta yan? Kamusta tayo dyan? Hindi na nagka-capture ako ng base dito. Wala pa ako ano. Wow. Sakit ba kuya? Nasaan yung ano mo? Challenger Bob. Nasaan yung challenger mo? Nasaan yung challenger mo? Sunog. Challenger yan pre. Challenger. Challenger gaming. Mas malakas pa yata Echo.
Shit. Ba yan? Itong challenger ko din to eh. Ay, nakalimutan na pag- Tara boy. Intro boys yan. Oh, no, tara. Balag. Ayan. Wait lang ha. Ito. Tara, respond kami dyan. Respond kami ni best friend. Sige. Yan o. Oh, napasarap. Oh! Okay then. Got Mid. run. Tara, basag mid. Basag mid. Uy, si Challenger. Challenger din. Gumagawa yun ng montage, eh. Top lane Shen S5. Uy, gago! No! Legit nagagawa ko. Masyado niyang minaliit. Bigyan ko ng blitz. Oh, di ba? Hook type, mad life. Diba? Yan. Si Jason. Tapo. Yan. Ayun. How to destroy turrets. Shit. Shen montage. Shen montage. How to destroy. Oh. Mga winning hook daw tong kay Blitz na to. Oh, sasalahin ko na. Diba, yes, saan mo pag... Lako yung isa. Are, SS. Alright. Nice. Oh, that Blitz. Winning hook. Ayun ba yung mga winning hook? Pre. Oh, balik na. Wow! Oh, yun lang. Lako yung isa. Paparambol, walang SS. Lako yung isa. Sunugin ko na lang. Aray. So, kuha. Oh my goodness. Papaton. No! Oh shit. 2 1. Papaton. Oh, then? Oh, ganyan pala mga challenger, Shen. Uy! Challenger mo! Eh pare. Challenger. Dead. Nice. How to Shen. Challenger. Okay lang yan, pre. Kalma lang tayo. Hindi ako mapakalma eh. So, walang DR eh. Ay, shit, walang DR. DR 10 minutes. 10 seconds. Shock. TP up. Hindi, atakin dali Blitz eh. Parang hindi naman makano. Winning hook yung kay Blitz na yan. Inuna yung ano. Winning hook. Oh. Battle begin. Ayaw. Winning hook talaga yun. Battle begin. Pare, baka magbalista yan dito. Ingat ha. Pare, babalista yan sa atin. Yo, sila nag-ano. Pareya. Kumusta? Nice. Okay na to. Nice. Push ko tapa. Grabe si Marlon. Pumapalag. Idol Lord. Mga ganun sila. Basagin ko na ito mid ah. Sige. Yes, ano? Ayun siya, nasa likod. Amen. Wala akong mag-insist nun. Wala kayo dyan. Uy! Fuck! No. Oh! Wow. Oh! Okay then. ano ka? Okay then.
Aray! Patay. Aray! Patay. Dugo naman yan. Ayan yan. Papoy up tayo. Ah, pre, nasunog eh. Diamond ba yun? Challenger. Challenge. Challenger yung cast. Nakita ko yun, nakita ko. Pina-search ko pa pare dito. Pare, pina-search ko dito. Abisan pa ba ako? Hindi ako hinto. Yung shed punong-puno ng MR. Ganyan naman ka Challenger pag item. Kaya huwag ka nang umimik pa. Di lang mabawasan. Oo, winning hook talaga yun. Nakakit na ng ulo. Wala eh, masakit talaga ako eh. Winning. Sakit talaga eh. Patay na naman. Ang Challenger. Huwag na ikampi ang Challenger. Oh! Ay, Okay then. oh! Oh! Fuck! Kinuha ko. Kinuha ko ng puta. Ano na lang? Puta Tons of damage. Mamimilit eh. Tapos manghuhok. Nasa yung mga yun? Dito. Challenger Blitz. Ayun o. Oh. Nice. Dead. Yun. SS ah. Good. Dani boy. Yeah. Pwede ka na pang world. Mapapanood nyo ako dun, tabo. Ang mga kalaban natin mga ganyan, ang mga challenger. Lalo na yung Blitz. Oo, winning hook. At mo winning hook. Dami ba yun? Ah. Grabe. Idol. Line ring, Sige na, live drink ka na. Sabi na tayo. Parang may damage ka. Challenger kalista naman to isa. Fuck. Unahin mo mga si Rambon. Yan o, magandang SS yan. Talagang kaya mo mag-S ka? Namo ah. Fuck you man. Boy! Uy! Kalma lang tayo. Oh. Okay, may tiwala ako sa'yo, okay. Fuck! Shit. Abisan na ako. Sino yun? Oh, that ton. Challenger ton. Gag. Palagot. Oy, Palagot. mag-di ka na. Challenger yan, di ka mananalo. Suntukan to guys. Uy, gagawin. Oy, takbo na. Saan pa? Shield yan. Nice! Oh, Challenger stair. Go. Shield! Oh! Yun!
Oh, balista na, balista na. Win talaga. Nakakainis na yun. Kailan ba niligtan tayo? Dragon, no? Balik ako. Wow. Boy, tara. Yan na. Okay lang. Wag. Mike, baka kayo ba? Ano ko tundo ko. Wow, fuck. Yan ba? Atake. SS! Grabe zone si Kuya. Grabe ang mga challenger. Ang challenger. Wala akong scrying. Ito. Challenger kalista. Tara, boy. Tayo na. Type of 1, ano, one challenger talaga yun. Nice. Check na. Lagyan na ng check. Lalagyan agad ng check. Challenger pa ang kalaban. Tapos maglilive ako next game. Tapos madadodge uli. Yung masisira yung launcher. Ako naman tayo. Iwan niyo ako. Gali mo gay. Hindi ginagalingan ng mga yan. Handicap daw, handicap. Oo, hindi ginagalingan ng mga yan. Challenger eh. Kailangan... TP up. Oo. Challenger. Nagbaron. Kulit nyo ha. Nagbaron. Baron. Anong klaseng baro yun? Oo, Challenger na siya. Oo. Challenger Blitz, mamamatay ka Blitz. Uy! Oo. Tayo naman. Bot. Hindi ako nakakapag-scrying, nalilimutan ko. Bigyan kita. Sarap. Papalag ka, boy. Gagi. Baron talaga. Wait nga. Somewhere around there. Ay, wala na. Get na yun. Bala kayo. Oh. Nice one! What the fuck? Sunog. Seryoso? Sunog, kuya. Seryoso? Yung echo. Challenger tumakas. Challenger tax ka. Oo, di ba? Oh. Saan ka tatakbo eh? Aray. Alright then. Shut down. Ninja lang. Penetration ko. Overtabakot na. Last game na tayo, Okay, last game tayo. Last game na kami Danny boy. Sige lang. Bukas na lang natin dalawang check ulit. Oo! Winning. Ay, bak tayo. Wala akong... Ingat Wala. Wala mana. Oh, Honey boy, Shit! No!
Ay, God! Kakain na. Sunog! Sunog na naman! Sunog na naman! Penta na. Penta na. Penta! Where's my Penta? No! No! Ay, penta. Pahuli si Gano, boy. Wale. Super science. That Penta, man. Don't even know, man. Super science. Yung SS ko eh. Tiba. Makasaysayan yung SS mo. Yan. Oh. Yan. Salamat. Bila ko lang yung highlights. TP ah. TP ako. Utak ko na naman yung crying. Marlan, takbo dito. Tara po. Marlan na. Oh, tara par. Turong. Lagi na lo. Lagi SS. Baka saysayang SS. Sunog. Dead. Yon. What the fuck? Uy! Kalma! Papatayin yan. No, baka saysayang SS. Drago. Ay, what? Well played. We end this game with 1